Nijang Karbi Anglong alo dongka mukam rong supialong West Karbi Anglong District Congress Committee atum chepatir pi ponsi Bhut San Milan amai kepado ponalong kadtu kave bang pharo trokra troksir kebra hini atum break jama songpen COC Congress asong along chepa oktun Bang song bong pen pitung reng thama constituency ar lo pen tame bang pharo isira phokebra plia BJP atum tame Congress kaching bedun thu Bangso Bhut San Milan amai long WKADCC amai phu pen kichari pon amai long APCC amai phu Bupen Kumar Bora Sumrong Hang Joy Raming leng atum pen kedang lok ke ong tung Congress asong japu songjapi atum pen bangso amai long chetong dul si RD dojot pen mai dopon lo Bangso amai ke dopon hut BJP asong na pen EPHLC asong pen che odun atum kaddu kawe bang pharo trokra trok sirke brahini atum Congress asong along chepa okdun lo Congress asong atum pen ningkarong kachipi ponthuang bong pen bithung reng thama constituency ar lomati Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghanga constituency pen bang pharui sira phokebra pli a BJP atum Congress asong along kewang apot radaphan akachuro pipon Mai ke dopona hut Congress asong japo atum pen lam theki jai pona ting pulote piniarni BJP aphan aning ke dogatum nang kom bomlo athema radatum chini bomlo Lasi Congress a Sorkar kichari thulong ji aphan ke rat sit nang cherap nang che to vek nang pu lapen BJP aphan aling pen sitaming parem vek nang pu lapen Congress a song ke non iprang an a election ma te kilik high vek at po pusi mai along Congress a song ja po tum pen lam thi chipak lang pon rinti mai judde ra phi pherang ki atum pen EPCC mai phu Bupen Kumar Bora Kachipathing no ponahut nangke thandu nalam thile non ilitum arju pon sinang Karbi Anglongor gute paharia amar je tinikhon jila tar modhostol e West Karbi Anglongor Congressor karone আজি এটা ঐতিহাসিক দিন কারণ 697 গৰাকী বিজেপিৰ বিভিন্ন পৰ্যায়ৰ নেতা কৰ্মীয়ে আজি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ সমষ্টিৰ পৰা আহি পেলাই আমাৰ কংগ্ৰেছ দলত যোগদান কৰিছে Dongka mukam pen wiki be Karbi Anglong live